Эфирдің ялықтар хезмәте дәвам итә. Студияла Нурзия Яхина. Бүгінгі төп темалар хакында кыскасы. Халықты ниме борсы? Дәүләт йыелышы курултайы депутаты Рөстәм Аблаев мөрәҗәгать итүчеләрнең һораударына җавап кайтарды. Граждандарды яклау айлыгы башланды. Реаль эштәр проектын боемга ашыру дәвам итә. Ә хәзер ошо һәм башка яңалыктар хакында ентекләбрәк. Олылар көне якынлашуга якынлы 5 сентябрьдан 5 октябрьгә тиклем районда шәфкатьлек айлыгы игълан ителде. Ул районда ел һайын үткәрелә. Айлык сектәрендә өлкәннәр өчен төрле саралар үткәрү, уларга ярдәм итү оештырыла. Был эшкә яшь буынды ялеп итү каралган. Республика хөкүмәте хакимият кимәлендә закондар системаһына кагылышлы кешене борсыган һораудар күп. Уралар ягыннан Башкортстан дәүләт йыелышы курултайга депутат Рөстәм Аблаев граждандарды кабул итте. Килүчеләр ниндәй һораудар күтәрде? Был хакта тулырак безнең хәбәрчеләр репортажында. Халыкты борсыган һораудар бихисап, шуларның күптәре елдар дәвамында хәл ителмәй кала. Ә кайһы осракта шунда ук йомгак сиселә. Курултай депутаты Рөстәм Аблаевка шәхсән һораудары менән 5 кеше мөрәҗәгать итте. Күтәрелгән һораудары күбрәк урындагы проблемаларга кагыла ине. Рөстәм Борганетдин улы һәр һорауды тиешенчә тыңлап, теркәп, ә кайһы бердәренә шунда ук җавап табырга тырышты. В 2011 году подал заявление в администрацию города обеспечения жильем, так как проживает, сам в основном на севере бывает, а здесь периодически приезжаю, прописан здесь то у родственников, то у знакомых и проживаю также. Проблемалар арасында тормыш шарттарын яхшырту мәсьәләһе кискен торды. Кемдәрдеңдер тиешле документтары ла кулында булмай сыкты. Айһылу Ишбердина үз сиратында Хукурлар җәмгыятенең 90 еллык юбилейын үткәрү буенча мөрәҗәгать итеп, ыңгай җавап алды. Минем округта 50 мең кеше, ул Зиянчурай районы, Баймак районы, Хайбула районы, округ бик дур, территория буенча, халык буенча Түрлі халық, промышленностьтарда бар, сельские хозяйстволар бар, түрлі һораудар, түрлі вопростар решайттерге тура келә бит инде. Курултайда күп закондар сыгарабыз бит инде. Ул закондар халыктын һораудар буенча хәл ителә бит инде. Глобаль проблем һораудар бүген юк. Уны шуга әйткем килә. Хөкүмәт барыбер эшләй, бөтә һорауларны хөкүмәт бүген көндә үзенә ала бит инде. Рөстәм Аблаев Бурыбай тау байыктыру комбинаты ябык акционерлар җәмгыятенең генераль директоры булып тора. Яңрак комбинаттың 25 еллык юбилее билгеләнде. Яңа шахта асу тантанасы үтте. Был үз сиратында яшьтәр өчен булдырылган эш урыныла булып тора. Быел безнең комбинат юбилей үткәрде, 25 ел үткәрдек. Юбилейга арнап без быел Южный тигән шахтаны астык. Ул 1 миллиардка тиклем хум акса бүленде. Ул 5 ел төзелде. Яшьтәргә 20 ел тиклем эш була. Улар безнең предприятиелар өйрәнеп, белгечләр булып, икенче предприятиеларга сыгырга мөмкинлекләре бар. Кабул итүләр оештырылып торуы яхшы күренеш, чөнки ниндәйдер кимәлдә халык ошо очрашулардан һуң үз проблемаларын хәл итә, җаваптар таба. Рузилә Гомәрова, Булат Иламанов, Яңалыктар хезмәте. Мәгълүм булуынча, республика буенча граждандарды яклау айлыгы игълан ителде. Ошо сара секторында белем бирү учрежденияларында күрһәтмә күнегүләр оештырыла. Янгын сигналы яңгырага столица укучылары тышка агылды. Хынаулы вакыт эсендә янгын һүндерү һәм башка хезмәтләр килеп кетте. Күнегүләр планы буенча бинала янгын сыгып, икенче катта 2 укучы торып калган. Ошондай хәл иткес мәлдә һәр хезмәт үз бурысын тиешле кимәлдә аткарып сыгырга тиеш. Янгын һүндерелә, укучылар коткарыла, уларга беренче тиз ярдәм күрсәтелә. Biz үзебезчә теоретик яктан гәнешне уларны бүтәнде әйтеп барабыз, укытып барабыз, үткәреп барабыз, ә уларның ошолай практик күрсәтүләре безнең өчен, балалар өчен файдалылар дим. Граждандарды яклау айлыгы секторында барлык мәгариф учрежденияларында ошондай күрсәтмә күнегүләр узгару мотлак. Чөнки күнегүләр барышында укучылар онытылган хәвефсезлек кагыйдәләрен искә төшерә. Укулар кирәк, чөнки ошайтып янгын вакытында безгә навыктар кирәк дип әйтәм.
навыктар керек. Һәм дә минең уйлавымча бұл укулар бик фәһемле һәм кирәкле. Укуларды үткәрү бөтенләй файдага инде. Ундай вакыт ниләр пожар, нәмә булу бик ихтимал бит безгә. Мен интернатта быел яңа укучылар күп килде. Белүләр аларга бик һәйбәт инде. Бұл махсус укыту педагогтарда һәм укучыларда көтелмәгән осракта әзерлекте һәм ойышпа предприятиеларда булган техник етешсезлекләрне вакытында сакларга мөмкинлек бирә. Велесеитова, Илгиз Мәмбәтов, Яңлыктар хезмәте. Бердәм Рәсәй фиркаһы Башкортстан бүлексәһенең реаль эшләр исеме астындагы проекттан гамәлгә ашыру дәвам итә. Старт алган был проект авыл һәм бәләкәй калалардагы вак проблемаларны хәл итүгә юнәлтелгән. Проект сикторында Иске Сибай авылы клубының тәҙрәләрен алмаштыру максатында республика бюджетынан 250 мең һум акча бүленгән. Иске Сибай авылындагы мәдәният усагы 1971 елда төзелә һәм шуннан алып был биналар ремонт эшләре башкарылмаган. Кыш көне авыл клубында түзеп торгыгыз һавык, тәҙрәләр эшлектән сыккан. Буга тиклем уларда алмаштырырга мөмкинселек булмай. Был проект нигеҙендә авыл хакимияте ошо проблеманы хәл итә. Аптыранык тәүҙә. Һуңынан инде ысынлап та бына тәҙрә килеп бушатҡастар, егеттәр килеп эшләй башлағастар, ышанмай торабыҙ әле. Һаманда. Тәҙрәләрҙе алмаштырыу менән Әхмәр авылындагы шәхси эшҡыуар Илмир Матинов һәм 3 эшсе булыша. Улар былавна гына эште тамамларға ниәтләй. 3 ел уже шөғөлләнәбеҙ ошо тәҙрә булса һәм натяжные потолки, автоматические ворота. Мына быйыл Старый Сибай мәдәниәт йортона тәҙрә алмаштырабыҙ инде. Полностью 22 тәҙрә, откосы, тәҙрәләр, полностью демонтаж, монтаж. Проект сикторында күп ауылдарда мөһим проблемалар хәл ителә. Реаль эшләр проекты тәү сиратта халык яшәешен яҡшыртыу маҡсатында эшләй. Велесеитова, Әлиә Сағанбаева, Илгиз Мәмбәтов, Яңлыктар хеҙмәте. Үткән аҙнала ҡаланың бәлек булмағандар эше буйынса комиссия белгестәре Ҡолсора ауыл хакимиәте башлығы уҡытыусылар тарафынан насар тормош шарттарында йәшәгән ғаиләләр буйлап рейд үткәрелде. Ҡолсора ауылындағы социаль ғаиләләрҙең тормош шарттары менән беҙҙең ижади төркөмдә танышты. Ҡолсора ауылы биләмәһендә 10-ға яҡын ғаилә әхлаҡи яҡтан түбән кимәлдә йәшәй. Бының сәбәбе хәмер һәм эшләргә яратмау. Һәм дә шуныһы аяныслы ир-егеттәр түгел, ә ҡатын-ҡыҙҙар шайтан һыуы ҡотҡоһона бирелгән. Комиссия ингән тәүге йортта оҙаҡ ҡына ишек шаҡығандан һуң хужабикә үҙе асты. Был өйҙә иртәгәһен ишәк ҡайғыртһын тип бар донъяға ҡул һелтәп ғәмһеҙ көн иткән ҡатын йәшәй. Бәлиғ булмаған 3 сабыйы булыуына ҡарамаҫтан, әсә кеше февраль айынан алып тамағын тыя алмай. Бер ҡайҙа ла балаларына сыҡҡан пенсияһын эсергә тыға. Үҙе кеүектәргә уның ишеге һәр ваҡыт асыҡ. Йәнәһе лә ул ҡайғыларын шайтан һыуы менән баҫа. Йортҡа ҡатын-ҡыҙ ҡулы теймәгәнлеге, тәрбиә, тәртип етешмәүе күренеп тора. Кейем-фәлән тырым-тыраға ята. Өҫтәл, диван яҡлауҙары ла һыныҡ. Уларға ниндәй көс төшкәндер инде. Ашу бүлмәһендә бысыраҡ һауыт-һабалар теҙелгән, иҙән сүп-сар менән тулған. 2 малай билдәһеҙ йүнәлештә. Бәләкәй ҡыҙсыҡ балалар баҡсаһында. Улар бына инде 3-нче көн мәктәпкә барғаны юҡ. Малайҙар ғәзиз кешеләренә һүҙ тейҙермәй. Балаларҙың үҙ әсәләре менән ғаиләлә йәшәргә теләүе көн кеүек асыҡ. Рәхим, балаларыңдан һора, әсәйең өйҙәме тип һора. Һин өйҙә булмаһаң да улар өйҙә сәй бешер менән сәй ҡайната шулай таба тип. Улар һиңә һәр ваҡытта яҡлап әйтә менән. Беләм. Вот белгә шуларҙан ҡайҙыр миңә бит килә әйтәм. Это мое воспитание. Рәмзиә, кешенән оялмаһаң, иң берсе балаларыңдан оял. Балалар бит дурая. Өй аша тигәндә ғаилә аңғырығы, эскелек, көслө. Урам буйҙап әсәйҙәрҙең исереп ҡайтып барыуы уңайһыҙ мына. Һин эштән ҡайтаһың, әсәйҙәр исереп ҡайҙандыр ҡайтып киләләр. Шуныһы уңайһыҙ. Әҙерәк кенә балаларыбыҙ ҙурая икән, балаларыбыҙҙы нисек үҫтерәбеҙ тип уйламайҙар микән шул әсәйҙәр. Киләһе йортта ла бер ҡайҙа эшләмәгән бер өйөр ханымдар ниңәлер яңғыҙ йәшәгән ирҙең өйөндә булып сыҡты. Йәнәһе улар былай ғына хәл белергә килгәндәр. Һеҙ балаларығыҙ? Ҡайҙа балаларығыҙ? Йәш кенә булыуҙарына ҡарамаҫтан үҙҙәре хәмер ҡорбаны. Был ҡатындарҙың кемеһенеңдер тормош иптәше ҡырҙа оҙон аҡса эшләһә, ауыл көндә күңел аса, балалары ҡарт ҡәйнәһенең иңендә. Хатта был ханымды кискеһен ҡәйнәһе эҙләп алып ҡайтырға ла мәжбүр. Араларында башы йомро булған берәү комиссиянан йәшенеп, хатта шкаф эсендә ултыра ине. Нисек ултырам мында? Тик ултырам. Нисек тик ултырам? Үҙе таңлап ултырам.
Нисек тырыштыр? Мин тырыштырмайм. Кем хинем көтмәне мин бана. Каршыгызга турайым мәллә. Яшел йылан ағуынан түбәнгә тәгәрәүен аңлап та еткермәгән берәүһе балаларын юғалтҡыһы килмәй илай башланы. Башҡа йәнәһе эсмәйем, бөгөн һуңғы тапҡыр ҡулыма шайтан һыуы алам, тип ялбарыу ла бушҡа ғына ине. Бик үкенесле, йәштәрҙең аңламау үкенесле беренсенән. Унан һуң икенсенән сынлап та миңә ауыл халҡынан, ололардан, олотайҙарҙан, өләсәйҙәрҙән оят. Сынлап та ошондай эскелеккә беҙ батып барыуыбыҙ менән бик ҡурҡыныс хәл. Киләсәктә беҙ үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙан нимә өмөт итәбеҙ икән һәм беҙҙе нимә көтә менә киләсәктә, мин шуныһынан ҡурҡам. Шуға күрә был бер беҙҙең хакимиәттең генә, минең ауылдың гына мәсьәләһе түгелдер дип уйлайым. Быны район кимәлендә, уже республика кимәлендә уже күтәрер кәрәк. Ниндәйҙер конкрет саралар күрергә кәрәктер дип уйлайым мин хәҙер. Шунһыҙ беҙ эскелеккә ныҡ батабыҙ. Ошо эскелек арҡаһында күпме яҙмыштар селпәрәмә килә, ғаиләләр емерелә, донъяның ҡото китә. Иң күңелдәрен еткәне ата-әсә наҙынан мәхрүм булған сабыйҙар ғына йәл. Уларҙы киләсәктә ниндәй яҙмыш көтә? Вилесәйтова, Замир Бәхмүтов, Яңлыҡтар хеҙмәте. 20-нче Спартакиада старт алды. Командалар йылда төрлө спорт ярыштарында ҡатнаша, быйыл улар араһында футбол уйындары үткәреү ҡаралған. Спартакиаданың тәүге этабында мәғариф учрежденияларынан төҙөлгән 6 команда үҙ көсөн һанай. Спартакиаданың төп маҡсаты мәғариф эшсәндәре араһында физкультура эшен үҫтереү һәм уларҙы спортҡа алыҡтырыу һаулыҡтарын сыныҡтырыу. Белеүебеҙсә, спорт сараһында төрлө ойошма предприятие хеҙмәткәрҙәре үҙ көсөн һанай. Һәм дә шуныһы һөйөнөслө, йылдан-йыл был сарала ҡатнашыусыларҙың һаны арта ғына. Әлеге мәлдә саҡырылған командаларҙың күбеһе килде. Әле уҡыу коллективтары араһында бөтәһе Баймаҡ ҡалаһында 6 команда уйнап йөрөй. Йылдан-йыл коллективтағы уйынсыларҙың уйнау сифаты һәм ғөмүмән уйындарда ҡыҙыҡ. Сәмле һәм мауыҡтырғыс барған футбол ярышында бер командалы алдыңғылыҡты бирмәне. Мәктәп стеналарында бергә ең һыҙғанып эшләү генә түгел, тап ошондай саралар да коллективтарҙы үҙ-ара берләштерә лә инде. Бирелеп уйнайбыҙ инде. Эштә нисек бирелеп уҡытабыҙ, шунан мараҡ бында ла. Уйын һөҙөмтәләре буйынса иң көслө командалар тип ҡаланың 4-нче лицейы һәм Баймаҡ лицей-интернаты уйынсылары иҫәпләнде. Был аҙнала мәктәп хеҙмәткәрҙәре ҡатнаша, киләһе аҙнала хеҙмәт коллективтары үҙ көстәрен һынап ҡараясаҡ. Вилесәйтова, Илгиз Бәмбәтов, Яңлыҡтар хеҙмәте. Ошонан беҙҙең бөгөнгө сығарылыш тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.